Ẹdo hia, Ẹdo hia, Ẹdo hia o. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota. Dọdẹ ẹvbo ne Ẹdo ye, Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ne ọ ba ye, Ẹdo ni rre isi vbe Nigeria, Ẹdo ni rre isi vbe ẹvbo ebo United Kingdom, Ẹdo ni rre isi ni rre Austria, ni rre Australia, ni rre Japan, ni rre Spain, ni rre Italy, ni rre America, ni rre Canada, ni rre South Africa, Ẹdo hia, ni rre Germany, wa bẹdẹ nẹ, ta de vbene ẹghẹ kha vbe odọ, wa vbe odọ. A vbe rre o, ma do vbe ọghe Ẹdo, uzọ la na, iran ne ọ fiangbe mwa o. Emwi ne ima ru ya fẹ ne ọ ye ya la ma khian. Iyẹn ne ọ ma ọghe eni Ẹdo na vbe ru kẹghẹ ne a dee, ma ye vbe suẹn ru. A ma mwẹ eke na ru ẹse, a ma ru ẹfo. Ẹhẹn, wa hia bọ khian o. Ẹ i wa hia ma egbe rran uwa, ke owa kevbe odẹ, ke emọ kevbe amwẹ, ke emọ kevbe ọdọ, egbe rran uwa hia. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa na kpọnmwẹ Osa, ẹ ya suẹn o. Eni erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan mwa Osanobua mwa, uwẹ sẹ ye ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima ma rre ma do ru Ẹdo, vbene a zọ ẹhẹ, vbene a tie ẹhẹ, vbene a gbọn ẹhẹ. Ye ẹwaẹn ba ma ẹwaẹn ne ima ya rẹn, ọghe Ẹdo gha ye emwa ne ọ gha rhiẹnrhiẹn eke ne ima ye, ne ọ gha winna eso mwa, ne ima miẹn eke na vbe gha ru ẹvbo ne ọ khẹke. Ne ẹvbo hia do rhie oghian do ghe odieke, lahọ ya, afiangbe ma, iyobọ mwa, ma emwi vbe eni Jesu Kristi. Isẹ, isẹ, wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Iran ni ma gba iran, wa bọ ota o. We welcome all of you to Edo Ibota. The Edo Ibota, you know it very well. Edo Monthly Folklore Gathering. We learn Edo. We learn how to read Edo. We learn how to write Edo. We thank God for this. Please sit down and learn. We are learning Edo names, how to write them, how to pronounce them. All right. I'm glad the children will like this. Some of our children, they have Edo names. They need to know how to write them. They need to know how to call them and pronounce them. All right. You are all welcome to today's program. Wa hia bọ khian o. Vbe ima nẹ, ima ma Ẹdo, ima rhie eni Ẹdo na. Wa gia gie iran do aro o. Eni Ẹdo na mu ne iran, iran rẹn vbene a gbọn hẹ, iran vbe rẹn vbene a tie hẹ. Eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ zẹ enọ gba vbọ. Eni Ẹdo ne ima gbẹn na, ma rẹn gbẹn odẹ ughughan. Agbọn sẹ eha ye, eha ye nẹ. Ẹ i hia ọgba, ọmwa ọkpa ne ọ gba vbọ. Wẹ i zẹ ọkpa ne uwẹ ya ye ọgba. Ẹhẹn, ma i do ta vbene a ya gbọn hẹ, ne ọ na rẹn ẹmwata, ne ọ na gba. Ọ dẹghẹ ya. Ẹhẹn, wa bọ khian o. A suẹn o, a tobọ ye egbe. Osemwẹ ọna, a te eni do ne te na ya kha. Osemwẹ ọna, he? Ehe, iye eha gbọn yi, de ne ọ gba vbọ. Osemwẹ ọna, eti ma ghe Humphrey Igbinosa Abokhian o, eti ma ghe Constant Abusama Abokhian o, wa eva ẹre evba, ẹ o, ya ma, iran ni kẹ ghi vbe oko. Wa tie iran rre o, wa mu okun, wa tie iran rre o. Ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Ẹhẹn. Wa mu okun, wa tie iran ba egbe o. Ghẹ a rre nẹ o. Ọghe Ẹdo ma i vbe ye na, wẹ iran hia la rre o. Ẹhẹn, wẹ iran hia la rre o. Osemwẹ ọna, eni Ẹdo nọ, osemwẹ ọna vbe a ya khare. Wẹ vbe na mose, na na mose, awẹ wa na mose gbe, o, awẹ ye ghẹn, ugba awẹ ye ẹghẹ, ọnii ose. Ẹhẹn, osemwẹ ọna, a ya ye ọnii kha, ose, ughughan nian khin. Ẹhẹn, Osanobua rhie ẹre ne ọmwa, vbene Osanobua ya rhie ẹre ne ọmwa, ọ ya ona, ona. Ẹhẹn, ne ebo te type or kind. Osemwẹ ọna, iye eha gbọn yi, de ne ọ gba vbọ. Ọ khian o, goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi goi, hoho, goi goi, goi gọ. Ose mwẹ ọna, okpeni nọ. Ose ọ gele mwẹ ọna. Ose, ẹ ma ye piri, piri, piri. Ao, ọ mwẹ ọna, emwi ne ọ mwẹ ọna, emwi ne ọ mwẹ da do gbẹn, da do viẹn, da do ehan nọ, ehan nọ, ehan nọ rẹn. Okuo, emwi Ẹdo nọ, emwi Ẹdo nọ. Use mwẹ ọna. Then wẹ ya ye ọgba vbọ. Ẹhẹn, ghe ma ya ye ọgba o. Ne ukpogieva. Ne ukpogieva ma ya ye ọgba. O C A V N O N A. Ose mwẹ ọna. Ọni ma ya ye ọgba vbọ. Uko, ẹmwata, a i deba mwẹ. Ose mwẹ ọna ne ukpogieva. Humphrey Igbinosa ọgbẹe. Susan Ọmọrose ọgbẹe. Iran eva wa deba mwẹ, iran gbẹe, iran eva wa vbe gbẹe. Ọkpobọ ne iran o. Oko, a sobọ ye egbe ọghẹe nẹ. Ose ọ gele mwẹ ọna. Ọ vbe dee o. Ye. Ose gbe igho. Ose gbe igho. Ye. Ose gbe igho. Uko mwẹ. Ye. Eni na na kha na, eso rre ẹvbo Ẹdo, ẹ o, eso rre ẹvbo ebo, erriọ wa nọ. Rhunmwuda emwi ne ọ ma miẹn vbe agbọn, ọ ya he ni, ẹrriọ nọ, ẹhẹn. Ose gbe igho vbe a ya khare, ose, ọna wa mu ose, ọ dọlọ ose ni yi, ọ dọlọ ose ni yi, ori na ya wo, evba khuẹ ne ọ ma na ya khuẹ, ẹhẹn, orhue na ya rra, aro, ne a tie powder, ohọn nia, vberriọ, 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 ukpọn na yọ do họ ẹre, ọ do lọ ẹre, ọ fi wana wana, ehiẹn bọ ehiẹn owẹ, a do a de biẹ nọ, ẹhẹn, ọni ose gbe igho, igho a ya wẹ ni a fẹ. Oko ẹmwata gele nọ. Ose gbe igho, ọ gbe igho gbe. Iye ha agbọn yi, then wẹ ya yi ọgba vbe vbene a ya gbọn. Ose gbe igho, ọ gbọmwa igho. Ehe. Deghẹ ọ gba vbọ, ose gbe igho, ọ khian o, goyin owo, ọ khian o, goyin eva, ehe, goyin eha, ehe, goyin enẹ, ehe, goyin isẹn, o, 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 gone. Ose ọ gbe igho, a dọlọ yi. Ivbi wa nọ, ivbi wa nọ. Ne imẹ ya yi ọgba ẹvbo vbene a ya gbọn, ọre ne ukpogieva, ukpogieva. O C A B A I G O, ose gbe igho. Ẹmwata, ose gbe igho, a i deba mwẹ. Humphrey Igbinosa ọgbẹe, Osagie Oduwa ọgbẹe, Osagie Oduwa, ọ ma gbẹe. Ẹhẹn. Onukpogieva rẹn wẹ, onukpogieva ni ose gbe igho, gbe igho, ẹ o, ẹ ni ma nẹ do ya guan. Ose gbe igho, ẹ o. Susan Ọmọrose ugbẹe. O C A B A I G O, ose gbe igho. Bẹghe, ọkpobọ ne iran eva. Ya ma, ọ wẹ sẹ Ẹdo, oko mwẹ. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ose ma mwẹ. Iyọ nọ. Iyọ nọ, ose ma mwẹ. Iye ha agbọn ye. Deghẹ ọ gba ẹvbo. Ose ma mwẹ. Vbe a ya kha, ose, ọ wẹ ọma ni ma, ọma ni ma, ọma ne uwẹ ose. Ikhọrhiọn ma, ẹ i ye ma, ose ọ ye ma. Okay? Ma ho ne ima gha mu ose. Ọnii ose ma, ọ ma mwẹ. Ọ ma ni mẹ, ọ ma mwẹ. Iye ha ne agbọn yi na dee nẹ, wẹ ya yi ọgba vbọ. Uko. Kabọ dian oyọ, ose ma mwẹ. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ọ khian ogoyi enẹ, goyi isẹn, goyi, goyi, gọ. Ose ma mwẹ. Vbe ma ye obọ ivbọ, ne imẹ ye obọ ivbọ, ne ukaro, ne ukaro, ne ukaro. O C A M A V N E, ose ma mwẹ. Ọni imẹ ye obọ ye. Ọni imẹ ye obọ ye. Ose ma mwẹ. Ẹhẹn. A i deba mwẹ. Susan Ọmọrose, ọ wẹ ne unu kpogi ha. Ose ma imẹ, ẹo, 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 ose ma imẹ. Ose ma imẹ, Ẹdo guan vberriọ. Ose ma imẹ. Humphrey Igbinosa, erriọ vbe ta, ma ye vbe ba wa. Osagie Oduwa, ukpogi ha rhiẹn vbe zẹ, ose ma imẹ, ẹo. Ẹ i rhie Ẹdo ya guan, imẹ, ose ma mwẹ, mẹ mwẹ. Ẹhẹn, ẹmwẹ ye obọ yo. Akpobọ nẹ do. Ọna ghẹ do. Ẹdo he ni na. Ẹhẹn. Ẹ i ni ẹmwẹ vbe ya o. Ọ vbe do. Ọ vbe do. Ose mwẹ khian. Oko. Ose mwẹ khian. Eni Ẹdo nọ. Ose mwẹ khian, iye eha agbọn ye, de ne ọ gba ẹvbo. Ose mwẹ khian, vbe a ye ọnii khare? A ya kha wẹẹ, ọmwa na mose, ọ vbe a mwẹ eghian, emwa ne ọ vbe gbọvọ eyọ, igbọvo, ikhẹko, irhiako, rhunmwuda ose ni, ọnii ose mwẹ khian. Iye, a miẹn emwi ne eghian ye. Oko. A miẹn emwi ne eghian ye, ose vbe mwẹ eghian. Ẹmwata, vbene ikhuo ya mose, erriọ eghian ya lele ẹre. Erriọ eghian ya lele ẹre. Ikhuo ne ọ mose, iran vbe mwẹ eghian rhunmwuda ne iran na mose. Osanobua rhie ose ni nian o, ẹhẹn, sokpan emwa eso vbe a gbọvo iran yọ, ọ vbe iran vbe a mu eghian yọ, ẹhẹn. Ose mwẹ eghian. Iye eha na gbọn yi na rre na gbẹn vbe ọse. Ee, ya ma. Ya ma yeye. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, goyi eha, he, he, goyi enẹ, he, he, goyi isẹn, goyi, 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 ha, gọ. Ose mwẹ khian, ẹmwata nọkhua, ọ rre evba o, ọ rre evba. Ikhuo ne ọ mose ya, eghian wa vbe rrọọ. Ọ vbe yan, emwa na gba kpokpo iran ba emwi ne Osa rhie ne iran. Ẹhẹn. Ne ukpogieva, ima ye obọ yo. Ne ukpogieva, iye eha agbọn ye, ne ukpogieva rrọọ. O C A V N E G I A N. Ose mwẹ eghian. Ose mwẹ eghian. A i deba mwẹ ne ukpogieva. Humphrey Igbinosa, ọ gbae. Ẹhẹn. Susan Ọmọrose, ọ gbae. Osagie Oduwa, ọ gbae. Iran eha wa gbe. Tian wa. Ose mwẹ eghian, wa kpobọ ne iran. Iya, ẹmwata, ọghe Ẹdo nọ o. Ọghe Ẹdo nọ o. Ọ vbe de o. Eni Ẹdo, eni iran kọkọn ẹre ra. Iran kọkọn gbe. Osazusi. Osazusi. Ee? Osazusi. Ẹhẹn. Iye ne agbọn yi. Osazusi. Avbe erha ima nọkhua, ọ tẹ mwẹ na o. Ọ tẹ mwẹ na. Usi, wa emwi na tie Usi. Fame, popularity. Osa, ọ zẹ ne ọmwa. Iye, ne ọmwa fo ọmwa egbe. Osazusi. Wẹ ma na do ma wa vbe tie Osazẹ, Osazẹ, Osazẹ. Ọ mwẹ emwi ne Osazẹ gun. Usi, ọ vbe rre ne usun ne Osazẹ ne ọmwa. Ee, Osazusi, iye ne agbọn yi na de ne ọ gba vbọ. I na ye eni na kha. A na rẹn egbe na gbẹn vbene baba na khua tae. De ne ọ gba vbọ? Osazusi. Ọ khian o, goyi owo, ọ khian o, goyi eva, goyi eha, ehe, goyi enẹ, ehe, goyi isẹn, goyi ha, goyi ha, goyi gọ. Osazusi, Osazusi, usi ne ọmwa, ne ọmwa na hin usi, Osazusi. Mẹ dẹ, ọnukpogie ne mẹ zẹ o. Ọnukpogie ne mẹ zẹ. O, S, A, Ọ, Z, Ẹ, U, S, I, Osa, Ọzẹ, Usi. Bẹghe, Osa, Ọzẹ, Usi. A ye obọ ba mwẹ, ọnukpogie nẹ. Humphrey Igbinosa, ọgbẹe. He? Osagie Oduwa, ọgbẹe. Susanna Ọmọrose, ọgbẹe. Wa kpe obọ nian. Yo, na ghẹ do. Eni ne iran he ya fẹ, ọ mwẹ emwi ne a ya kha. Ẹmwata. Odekẹ eva, eva i kẹ o. Ee? Eva i kẹ o. Osa ye use gie ọmwa. Ye. Ehe. Osa ye use gie ọmwa. He, iye isẹn wa gbọn yi. Kabọ zian aro yọ. Osa ye use gie ọmwa. Iye isẹn gbọn yi o, kabọ zian aro yọ. Osa ye use gie ọmwa. Osa ye use gie ọmwa. Evba I ya kha, emwi ne a ya kha wẹ Osanobua ne ọ ru ẹse ne ọmwa, ẹ ye use gie ọmwa, vbe use yi, use. Emwi ne a do ru ne ọmwa, a wẹ ne ọmwa ni vbe do ha ọmwa osa. Emwi ne a do ru ne ọmwa, a wẹ ne ọmwa ni vbe do ru ẹe ne ọmwa werriegbe. Ọnii use. Osa wẹ ni, iran wẹ emwi ne ọmwa wa ya ne ọmwa. Ẹ i re ne ọ wẹ wẹ do ha ẹn osa, do ha ẹn osa, ọ do gha gbe okan, ẹo, ẹo, Osanobua wẹ ni. Osa ye use gie ọmwa, okpeni na khin. Ẹdẹ ọhọ na, ẹ i wa nọ. Ẹ i wa nọ o. Gladys Ọbokhian, u ghi rhe ghẹ o. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ọ khian ogoyi enẹ, ọ khian ogoyi isẹn, ho, goyi, ho, ho, goyi, goyi, gọ. Ye na gbọn ye, de ne ọ gba vbọ. Eni wa rẹn rre owa, wa bi tota, wa ma he ghe na, he ye na. Osa ye use gie ọmwa. Iye isẹn gbọn ye, de ne ọ gba vbọ. Ogisẹn, ẹmẹ ye beba. Ogisẹn. O, S, A, I, Y, E, U, S, E, G, I, E, Ọ, V, A, N. Osa i ye use gie ọmwa. Oko! Eni Ẹdo, ẹ i wa nọ o. Osa i ye use gie ọmwa. Osanobua, ọ gele ye use gie ọmwa. Ọ wẹ emwi ne ọmwa, ẹ wẹ na vbe do ha ẹn osa, ẹ vbe do rhie ọkpọkọ ọmwa, ẹ vbe do gbe okan. Iye Osanobua. A i deba mwẹ. Ẹhẹn. Humphrey Igbinosa, ọgbẹe. Ọmọrose, ọgbẹe. Osagie Oduwa, ọgbẹe. Gladys Ruth, ọgbẹe. Iran enẹ, one, two, three. Iran enẹ wa gbe. Wa gie obọ ne iran. Iya, ko, ọna Osanobua, ọna ghẹ do. Ẹdo ne wa ta. Ẹhẹn, obọ wa kẹ vbọ nian. Ọkpa ẹkan kẹ o. Ohoho. Ọkpa na ghi kẹ ohoho. He! Osa ye use lọghọ ọmwa. He, he. Osa ye use lọghọ ọmwa. Okpeni, iye na wa gbọn yi, de ne ọ gba vbọ. Osa ye use lọghọ ọmwa. Iye na gbọn yi, de ne ọ gba vbọ. Osa ye use lọghọ ọmwa. Eni na vbe a ya kha, emwi ne a ya kha ẹre wẹẹ, emwa ne agbọn rre agbọn, usẹ vbe rre agbọn, usẹ rre agbọn, eke ne usẹ ke rre, ẹ i re obọ Osa ke rre, ẹ i re obọ Osa usẹ ke rre. Ẹ i ye usẹ lọghọ ọmwa. Ọmwa eke ne usẹ ke rre ne ẹ i re ọghe Osanobua. Iye, usẹ, usẹ rre emwi ne ọ bun. A ma wu obọ, ọ vbe si usẹ. Ẹhẹn, a gba okuta, ọ vbe si usẹ. Ẹhẹn, a kherhe iru emwi khian vbe agbọn, zighi zighi zighi, ọ vbe si usẹ. Ẹhẹn, emwa ne agbọn vbe si usẹ ye ọmwa vbe egbe. Ẹhẹn, agbọn a si usẹ ka, usẹ ka ye ọmwa egbe. Ọnii do si usẹ ye ọmwa ne egbe, usẹ ka ni. Sokpan Osa i vbọ ni, ẹ i ye usẹ lọghọ ọmwa. Osa gie ọmwa, ọ na rhie ẹfe ne ọmwa, ọ rhie umamwẹ ne ọmwa. Usẹ vbe agbọn, ẹ i Osanobua ye. Ye usẹ vbe agbọn, uko! Ẹ i Osanobua ye usẹ o, usẹ vbe agbọn o. A ghẹ ye usẹ vbe egbe o, a ghẹ ye usẹ evbare. Ibi ọmwa ne otu, ibi ọmwa ne otu, e do otu. A ghẹ ye usẹ vbe egbe, a ghẹ ye usẹ evbare. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, goyi, gọ. Eni wa rẹn rre owa, iran ehan, wa ehan rre evba, wa bi tota, wa tọ. Ẹ o, ne ukpogiẹ nẹ, ẹ mẹ zẹ o, ne ukpogiẹ nẹ. Iye ne agbọn ye. Osa ye usẹ lọghọ ọmwa. O C A, I J E, U C Ẹ, L Ọ, G E, ọ vbe iran ni, Osa i ye usẹ lọghe ọmwa. Ma miẹn do, do wa dẹghẹ. Ọna ghẹ do, wa ya wẹ ọna ghẹ do, ọna ghẹ do. Yo! Osa i ye usẹ lọghe ọmwa. Ukpogiẹ nẹ, a i gbe. Osagiẹduwa, ọ gbe ẹre, Ọmọrose, ọ gbe ẹre, Igbinosa, ọ gbe ẹre, Gladys Ruth, ọ gbe ẹre, iran enẹ wa gbe ẹre. He! Obobọ. Obobọ. Ọna ghẹ do. Isiẹguare, ee. Ọna ghẹ do. Na uwa hia. Evba ni ma na, mẹ sotọ, ọ ghẹ dẹ nẹ na. Ẹhẹn. A ko ye egbe khian. Ọ a hẹn vbe la na, eni Ẹdo na ye ọ suẹn. Ẹhẹn. Ọ, ye, ọba Sohan, ọba Ẹti, ẹmwata, vberriọ, vberriọ, vberriọ. A ku yọ, wa be wa ro, wa bi tota. Ọmọ etẹn ni rre do gu mwẹ vbe ọghẹ na. Susan Ọmọrose, u yo a miẹn. Osagiẹduwa, u yo a miẹn. Igbinosa, u yo a miẹn. Gladys Ruth, ọbokhian o, ma te rherhe u ye do vba wẹ sẹ. Igbinosa, ito na, Ọmọrose, ito na, Osagiẹduwa, sẹ na, wa be wa ro, iyare iyare. Ẹghẹ ne uwa mu ya deba mwẹ a dọlọ ọghe Ẹdo yi, iran Osanobua gha deba wa dọlọ uwa yi, ọ gha dọlọ yi mu uwa obọ. Isẹ, uwa gha fe, isẹ. Eni wa rẹn rre owa, wa i han ọre evba ni si, ikpọnmwẹ uwa o. Ẹghẹ ne uwa mu do ya deba mwẹ vbe ọghe Ẹdo, Osanobua gha fiangbe ne uwa, isẹ, uwa gha tọ, uwa gha ma ne uwa, odẹ gha ma ne uwa, isẹ. Ọghe Ẹdo hia gha ma o, Ẹdo hia gha tọn mu, ẹhẹn, Ẹdo hia wa be wa ro, wa gha be egbe o, wa ma ro ye ẹmwẹ agbọn. Ẹhẹn, wa i gie ẹre do gbe imamẹ ima ima mwẹ o, ke otọ, kevbe ẹfe, ke orere, ke owa kevbe odẹ. Ẹhẹn, wa hia gha gba okotọ ne emwi hia hia ma, wa gha biẹlẹ emọ ba emọ o, ne Ẹdo wa bun yọ, bun yọ, bun yọ, bun yọ, bun yọ, wa gha biẹlẹ, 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 a biẹlẹ ma gha biẹ, oghọghọ ma gha miẹn, ẹhẹn, wa ko yọ o. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, wa i tọ ikpẹvbe kete, ẹrriẹ gha ma, ẹgha gha ma, ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ udugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Wa hia vbe wa wẹ ẹse o, ọ vbe khin uzọla nọ dẹ, taba ne ọ gie uhunmwu sẹ, afiangbe ma gha miẹn o, wa gha fẹko, wa wẹ ẹse o, ẹ i tama uwa, wa hia, wa hia, u ru ẹse o, u ru ẹse o. Ẹhẹn, ọ baba do, Avbe iye Ẹdo. Wa vbe sa ya ma, ne ima ru ẹdẹ nẹ na, wa vbe rhie ye okun gie emwa ya fẹ ne a ma rre, ne iran vbe rẹn ighẹ Ẹdo vbe ru ọvbehe ne ọ ma ẹdẹ nẹ, wa hua. Ẹhẹn, ne ọ ghẹ do a la khian gbẹẹ, ne ọ ghẹ do a la khian gbẹẹ. Wa wẹ ẹse. Wa bye bye.